Salut, c'est Nicolaris. Bienvenue pour cette nouvelle chronique de Faune en alerte. Le gardien du labyrinthe. Fermez les yeux un instant. Laissez le monde de béton et de bruit derrière vous. Imaginez une frontière, une zone floue, indécise, où la terre refuse de finir et où l'océan hésite à commencer. Nous sommes dans la mangrove. Ce n'est pas un simple marécage. C'est une cathédrale végétale, un dédale silencieux de palétuviers qui plongent leurs doigts de bois tordus dans une eau saumâtre, noire et mystérieuse. L'air y est lourd, chargé d'une odeur de sel, de vase et de temps suspendu. C'est un monde entre deux mondes. C'est ici, au cœur de cet entrelac millénaire, que se tient le gardien. Si vous le croisiez par hasard, votre œil verrait d'abord un flamant rose, une tache de couleur incandescente, presque violente, posée sur le miroir sombre de l'eau. Mais dans l'histoire que nous racontons aujourd'hui, il ne faut pas s'arrêter à l'apparence. Son nom est Altea. Il est une flamme rose dans un univers de vert et de brun. Et il n'est pas là pour se nourrir. Il est la mémoire vivante de ce labyrinthe. On raconte que ses plumes ne sont pas roses par hasard. Elles ne tirent pas leur couleur de petites crevettes, comme le dirait la science. Mais elles portent l'éclat de tout l'espoir que ce sanctuaire a un jour abrité. Altea est immobile. Il se dresse sur une patte fine comme une aiguille, et il écoute. Car la mangrove est un carrefour. Elle connecte les océans et les continents. Et, quand le gardien se concentre, il sent dans l'eau les vibrations d'histoires passées, des échos venus de l'autre bout du monde. Il se souvient d'abord d'un souffle, un souffle chaud et puissant qui faisait trembler les feuilles. Altea connecte son esprit au Sundarban, cet immense delta entre l'Inde et le Bangladesh, la plus grande mangrove du monde. Là-bas régnait un roi, le tigre du Bengale. Pas le tigre des savanes que l'on imagine, mais un tigre de l'eau, un maître des ombres capable de nager sur des kilomètres, un fantôme rayé qui se fondait parfaitement dans le jeu de lumière des racines. Mais aujourd'hui, le gardien tremble. Il sent que le territoire du roi se noie. Une fièvre invisible, la montée des océans, sale les terres et tue les arbres. L'eau monte inexorablement, et le domaine du tigre rétrécit comme une peau de chagrin. Le rugissement qui faisait taire la jungle devient un murmure, étouffé par le bruit des vagues qui grignotent la terre. Altea garde cette mémoire, celle d'un roi qui perd sa couronne, non pas par la guerre, mais parce que son trône disparaissait sous l'eau. Mais ce labyrinthe n'est pas qu'un tombeau, c'est aussi, et surtout, un berceau. En baissant son long cou vers la surface, Altea voit le reflet d'une autre époque. Elle revoit le balai maladroit, mais plein de vie, des jeunes tortues vertes. Pour elle, cet enchevêtrement de racines impénétrables était une forteresse. Une chambre forte, naturelle, qui les protégeait des requins et des prédateurs du grand large. Le temps qu'elles deviennent assez fortes pour affronter l'océan. Pourtant, une ombre passe dans le regard du gardien. Il observe l'eau et il se demande combien de ces berceaux sont aujourd'hui souillés. Il voit des nappes d'huile irisée étouffer la respiration des arbres. Il voit des spectres de plastique flotter entre deux eaux, imitant cruellement les méduses dont les tortues raffolent. Il pense à ces mères tortues qui, après 30 ans de voyage, reviennent pondre sur leur plage natale et ne trouvent que du béton, des murs et des lumières artificielles qui les désorientent. La mangrove devait être le filtre de la planète, son rein. Mais même elle commence à saturer. Et puis, il y a la douleur la plus vive. Une douleur fantôme qui traverse les eaux vaseuses comme un éclair. C'est l'écho du poisson-scie.
Une créature d'un autre temps, une chimère préhistorique, mi-requin, avec une longue épée dentelée en guise de visage. Il était le jardinier des sédiments, celui qui fouillait la vase pour maintenir l'équilibre des fonds. Mais son don est devenu sa malédiction. Ce rostre, cette scie qui faisait sa force, est devenu son piège. Dans un océan quadrillé par les filets de pêche modernes, le poisson-scie n'a aucune chance. Son rostre s'accroche partout, instantanément. Il ne meurt pas parce qu'on le chasse, il meurt parce qu'il est encombrant. Althea ne sent plus son passage majestueux. Il ne sent qu'un vide immense dans la trame de la vie, un trou béant, là où se tenait jadis un géant discret. Alors, face à tous ces fantômes, Althea, le gardien, reste là. Il ne fuit pas. Il est la sentinelle d'un royaume qui se tait peu à peu. Sa couleur vive, ce rose qui brûle la rétine, n'est pas un signe de coquetterie. C'est un acte de défi. C'est un phare de résilience au milieu de la grisaille. C'est la promesse que la vie, même fragile, même encerclée, s'accroche avec une grâce infinie. Et il monte la garde pour le tigre qu'il ne verra jamais, pour les tortues qui ne grandiront pas, et pour le poisson-scie qui ne viendra plus remuer la vase. En le regardant, on ne voit pas seulement un oiseau. On voit le cœur battant d'un monde complexe qui lutte pour ne pas disparaître. Car, si la mangrove meurt, si le gardien tombe, c'est la barrière entre la terre et la fureur de l'océan qui cède. Et dans le silence du crépuscule, alors que la marée monte et recouvre les racines, Althea pose une question muette. Une question qui résonne bien au-delà des marais, jusqu'à nous. Qui gardera le labyrinthe quand le gardien ne sera plus là ? J'espère que vous avez apprécié cette chronique et qu'elle vous a permis de prendre conscience de la fragilité du monde animal. Vous pouvez prolonger votre connaissance de la faune sur Behance et Instagram avec le nom Anicolaris. Anicolaris. Dans le silence des racines, où la terre et l'eau s'enlacent, se tient Althea, l'origine. Une flamme rose qui fait face, il est la mémoire du passage, le cœur battant de ceux qui restent, le dernier mot sur la page d'un écosystème funeste. Je suis le gardien du labyrinthe, la mémoire vive des absents. Ma couleur est une complainte, un défi lancé au présent. Je porte en moi le chant des ombres, le poids du silence et des cris. Dans ce sanctuaire qui sombre, je suis le dernier phare en vie. Le souffle du grand tigre, perdu dans les eaux qui montent. Je vois le berceau des tortues ivres, de ce plastique que l'on compte. Leur mère cherche une plage qu'une muraille a effacée. Je reste sur ce rivage, le seul témoin de leur passé. Je suis le gardien du labyrinthe, la mémoire vive des absents. Ma couleur est une complainte, un défi lancé au présent. Je porte en moi le chant des ombres, le poids du silence et des cris. Dans ce sanctuaire qui sombre, je suis le dernier phare en vie. L'écho du poisson-scie me hante, son rostre pris dans les filets, une douleur sourde et latente. Dans ce
royaume qui se tait. Chaque reflet sur l'eau trouble est une âme qui disparaît. Mon plumage est un cri qui double la beauté de ce qui mourait. Je suis le gardien du labyrinthe, la mémoire vive des absents. Ma couleur est une complainte, un défi lancé au présent. Je porte en moi le chant des ombres, le poids du silence et des cris. Dans ce sanctuaire qui sombre, je suis le dernier phare en vie qui gardera